Hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia TapTapSend, ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia TapTapSend wakitumia promo code NdiziTV. Download TapTapSend kutoka Google Play au App Store. TapTapSend, send more, spend less. NdiziTV, ubwansu bw'omuguzi. Chinsani sato chewona botuko moncho muligire na ukone andonsi ya sovereta sema goba ya bono chinga kichini kwaliganiya SMS ya mangana majanya ro kumanyikati ya ritu abireto kwaliganiya kurasema mbia yarenge ntambe goika chinse chigabono chia bono margoba litukeri gabono lya ekyombu juma mose sariki ya 25 mutinyo gatano mwaka bw'ikiri bubere na 24 mange abereka okorekana ya sari bango chiko sansa muranira ngase margoba ya bono nyaro kumanyibuna bali kibaito bako ya sangerya ime nesiko no yorgongo ruagusi anemono igorojege kole gono kiabere korekana kyogo ishane kima omoncho muligirane mona samangana renge to boivi ngobono bwa korekana sobwa korekande ase ward ya nyakojiduka kobunwa nabo igo moncho muligiria ase kanise ya munsi amachuri chebo gichora ebonga ya West Mugrango na are bintu nigo byayibo romo nchumuligiria asamangana rengete obosalia amo ne bintu binde ayungatira toje kumurekera kino obasaka no mutindi hakolekana chinse amachuri chia saliga na koirira abantu gusiro mabwabo na abantu bande batano babere nigo bagendrete ku Rwanda mabwabo asenja gitare iyana kuru annex omo nchumuligiria ayungatira toje kumurekera ase margoba yabono nyariko gosansa muranira nago kumanyia buna agendrete gotoikira SMS ito yamangana amaya Olitoko bwatiranera gwetera sumuno bwimanyiriyo igakoro kwa Lydia Musekera kalipetino nira mokera akone kichibi chamuri gicha wikire asenchire bwendrete asajwa monenda mange nabokondra gotobwate gwetera nsemeli mtandao nsemo ya Facebook NdiziTV News Digital na bagensemeli ya YouTube na bogochana buna NdiziTV News tobasukwe gotobwate gwetera se website yaito buna www.ndizitv.net nyarkonyara ywa monenda mange bayigonyera wona bokonyara gotwakire kura yawo nesinikiona mbe mubwanchete ekiwokomanyia gokokina kumanyibuna agendreto kolekana gotira sogoto akere kura okulikireta kuza KUZA otumogochia se namba eja moisano ngisano nemo enote ya mokolikireta kuza KUZA otumogochia so 15601 inyira wantori kuna chokende gyonse aso waka ekuru yumoncho muligiria gotigana nayo tira na SMS ya mangana majya semargoba ya bono toje kamanyerero kurwa sensemende studio ginkira no kumanya senchira yobekirano ekumbu Jumamosi. Saransu ikiwono tumanya senchira yobo ikiranu letera nchenkuru kwa Vincent Onyancha ochake ko mucho musi moncho muligiria semargoba ejabono gati abamenyi kurwa sechinse mochirichia kyambere yibone gotoka se bunge ya West Mugrango meye county ya Nyamira niko barokane kwe murunga nimono kubwatekana no gotaiteka kwe bara ekurwa sense mo ya kebirgo kyambere wegachinse mochirichia mosobe twagote yabuna yabirge tikira maigase myake menga kuru yale metu kraboni gabale njanya korosigwa abatumeke bare niko bagendretse kwe murunga ya nemono gocha serikali na bigona serikali ya county nyanga kyecho niko babere bakori Bungo West Mugrango Steve Mugaka kane kunangwe sokere kubwatira na mone serikali ya county ya mone serikali ne asoko nyara korosi bari ibinenchire mu yuko nyara korobyo bosombi imeye bunge ya West Mugrango mulikito kurose county ya Nyamira Kapokara na roboti rwa senchira yoboime abamenya abayiga kurasa inseme chigacha kyambere niko bagendera ko baba kwemburungaderia kubwatekana mono go serika gwe bali kurasa insame chigacha kibirigo yaita kyambere mutagara hagwe kachinsa mu chigacha mosobeti akapala igokara kanyerere igabangina bakugunsene chipikipiki ekere mbura ya tuli muna woni ngakiye teligoeteka
abarwaire abande nona bangina abari murito bari goikanya getari kulingana mona barabu nige bari yiga yaro situ samatuka magega ase goika bono ibari yiga barai bari ase chabisi batari kujesiga segera yintukireire mibasokane menge gokorekana iyo yerera bange gutwara chinkoma ase mibere yabo epaleye oyale mitukala sana kuruelio kare yale mitwe no mwempi olekuru kwa David Onyanja Nash kurueli ntwana konyora muntu muya okoleme paleye gale akogere paleye gire ngale ebwate viti 80 kare ya tetwe 1968 bono kuruelio tubekonde tonyora tele kokarabo tubekonde oichonguro kongora boka ngayana yaro sirie para nigo besokire na kumwakira ngambu ya mono omudirector yo mukuru wa factory ya Nyansonga Sirita Daniel Otuto uyokolengana munere ogendere ko bahaga ko batichira ebaleyo asokobeka magena ebitonge bibya agendere ko babikoreta ogwako konene director Otuto twakore ningambu ya mono kyara egatongo kyane ngiro goroga ige kyane ngekenen asenge njoko totichira naigo getana mate naigo Simioni ebitongo byale ngorro go byale ngebinene lakini ngasa agokonyiro gokuniro kurwankoro kwabekira amagena yagere echa nkunyara kobere kuoyigu bono nigo bamuganirio mujumbe kurwa Sorogo ngorigarwa West Mugrango Muske Steven Mogaka kubwatira namo nabarayibande kwene kibunangoro ishabale ebale yiga asabego baganire bale yiga koroisigwa kubwateka namo namagania alia ebwate Steven Mogaka nabotuwa mwanje sana nali tukamachora buya nana botu egwete ngatigaire chikura because nele kanyorora aboliri bono nabotuwa tuwa mwakera ande gishia kaira tokagoka lakini kuruiri twakagogate ntwana komororaga ne pale na baigwete ngango na kurera tule bona watu wachire kukumina ki intwana tuwa bwata magoso komachora oyo minto mugambi chochi murara amano oyo minto Steve akitorara mabera tware risali amabera libagachi acharjira abera nchiraiga munyare ko mogotokonye amakara batia bonete kubekwa ange nande pale ngale yagera chiru cyabagerana abantu babagerana banyora se bagutara nabo bene ipipi cyabagerana amali bago cyakiranya kiore guru pakatara jamate asaliye parte yakorosa kapi nonya wa mito bwana bate ngangoro ngegorwe onye tira igorwe atiru metere gosokia amaje ka gusaliye para iya hanatera kiga kichons piece baye bale sarigeta singi amaje ngomo tuma abantu baje kore mororo tuma abantu bare classic koigore para yekirubuni bunete kuigorwa omwele yani gabasubati kurasoro wangori gabanyere ko bagosegeta kwene kibunango esokia bali asebirogo abwo korengana mona bamenya bega bahatebere nigo baratwara mabebe na kubaikirania magenderabo likali okugendera guchandeka senga ki entambe erwe erine mena kama kore gasi mweru asobonge mwaso kitinga kitiraiki mwaso kimotokonya naboko nyore karo musubati anyare ko okochorwa ngocharo twara lijanda asengencho yo kokonya chipara chinga bunechi iko nale ko sabase bali baimugete naende mwire getambukero chinga kichinde 2027 lakini Steve bare ne yao eje dakyambere gagoeta koru kebirigo bakagochimasabati kwari wanja tokonya gakibare ginko reporteri getaseni kya wanchete kya Ndize TV kurasi nseme chiga chia kyambere echo chigotokeme ye ebunge jiga ya West Mugrango meye county ya Nyamira inche igonkoro kwa Polycarp okara Miyamo no muleketa Polycarp okara soroboti rwa senchire yobo ikirano gotigana yono mwancho muligera tuganda ko mulekera amange meye county ya Nyamira gotigera boigase ebunge ya West Mugrango nigo nabegendi be kanisa ya Ibuche SDM bagenderetane mono kubolio bokonyi kubwatekana no ibi obwakolekana se kanisa ejo enda bone gotebekana bune tari ntude ntanga niyo bosaga no bibo kolekana se kanisa Ibuche SDM ase bunge ya West Mugrango base bintu byabo byabere bikoirwa ase ntunde ya kabereke koleke no ya kolekana itukuri ya ramisi iki ya eta ase go se wiki ya eta ase wiki ya eta ekarokeli abageni bagendereta gote abuna go ikraboni gemero bali mengere ya rokane gotena na se kanisa kubwatekana bintu byabo koibo gati yabo ne keyboard mixer amo ne bintu binde nigo
chinga kejwana kubulia nsemo y'obutugi kurase county ya Nyamira kwa nekimuna ngokora obutugi boime elikomanya aho bagendere tugikerania obibyo bo achintunde goikaibere bono na boni go banyare gote abuna ebintu bingonche go byabeto biko kurase kansa kanyara kubulia basamaria bajya konyara wesokya elikoba sira senchire mu yokonyara goikerania na kugura ebintu ase ensemejo na boni go baburonde bwensi ora tware roboti gorjo buibo ganda tokolekana se kanisa aine kibuna nkuba manyare bunenchire mu yokonyara koliga ebintu byabo na boni go bakure karabara rebintu bindi byanse bikoni wakati yabe kiboda mu mixam banyare kwa korobot banyare kumanya go sebintu bine byabo biko sebikoni wa enga kibagendere to gosaba obokonye ugasolero tuomiranira igase kanisa ya Ibucha twabire no mondo komanene bintu byetu byasirire binge wikeri aete karo twakolete crusade twabirete tamo bairete mingisa bakaira ne power breaker no morando korokwe chakpini uko okoleta mangana asogotera se karo abarwani bagotera gose bad finder gotera gose kwaye gotera gose kanisa ngime gotera katwanyoro byachire nabo turocha mabera manene ende karo ika litukolia ramis bagajana ende stiri bakabuna bagaetera igorase strong room bakaire keyboard twasabi nonde bwensi orare keyboard asege koni gose mixer gose power breaker binde byonsi ne bye kanisa ya Ibucha twamusabe irobu yabwaya toiraneri no yogotororera mabera orandonsi ase Kenya yeito atoletere ebinte bigaki erinde tonyare konyora manganaya tugole ebinte binga erinde togendereria enchiri yomanene twarandi guna pasto ito otumia chinguru chinene wetani konye ebyembo byetu togotumia saa ito togosaba tokonye nonya noyo irete ebinte ebi chinguru chiria atumiete gocha kobogori koruga iga naende omokanye anyare kobagakobirania wetani igonche buna personal ministry nigo gochikotebia ase oborandi abantu bateba bono ng'a ngitogotumia ekiagera chinguru chikoganeri guchine na ase ogokwana ase kanisa engima bono togosaba iga buna ekanisa korwa abarisia pastor na abasiriki bonsi buna babwateranete ekiagera arinete mpaka agachigotandora ebitambaa korugora ase bisungire Nyasaye amokune eriagera abirania ntoichanete ekiagera ebinto mbio byoborandia nekero twachira ase enyomba yomonene ebiembo nabio bigotokonya na nabio abantu bakoiguna abantu mbare kanisa etwarota ase omoyo bogwanja ababibwate babiranie erinde bikore emirimo yaye. Kama imetendeka, kama ni watoto wetu wamefanya vitu kama hizi, Mungu wasamee, wavilete na waangame. Mutangani wabasai ase kanisa ya Ibucha una into abasai ntoichanegete sana ebinto bisirete ngunyara kore twacha tomera na twekera matera bona bego sanginga binto mbio tokwegera kanisa ya itutebuniri ige binto byarusibwa public address system engima mara gatatu titangani bakaira bike bagacha bakaire mixer na endi buna baire tebyo moelio wiki yaitete keburi kende ngitokonyora kebuniri yotokonyora ng'e igwire tatigabone kikianyuma bari nete kiagere keburi ekiagurwa gekabekwa ali ase office Nyasaye kuna bantaba na nabwate chinguru kyoko babeka bairani Nyasaye omonyene namanya bunara irani ekiagara nabwate chinguru andonsi esebirao niwe kuruga Ibucha ekanisa na ase ensengima oyora binyore moikomo kune bimonye koirana eriagere birane buna byarenge gotigana jibono monchi umurige toganda kumurekera mangana renge tobosaria mono boibi ni gobona abonchore nabo namenye kurwa se ward ya Nyakoe yone gotoka ase county ya Kisii bagendrete kwe murungania kobwatekana no bosaria mono boibi obwaroroka ne comment kana ase nsemeyo kolengana na bonchireria ni gobona batebere buna chiduka ngaisa toni go chiabunwa ne binto konyara koiba maga yo konyara kubuna kurwa mabati gorona gosoa ase chinyomba osase chinyomba icho bonchore na koibe binto igobona abantu batebere buna basirri chimiro chichi besa kobwatekana no bosaga ne no boibi ono bwaroroka no kolekana magayine chiduka isa tokobunwa ase nsemo ya Nyakoe nigo chinga kiechio ensemo y'abanyanyimbo bigetsini kya Nyakoe baburi ukone kibuna ngweso kibanda kubwatira na sobe mana abananchi ane mona sego kore patrol se chiabutuko unenchire mo yoko nyara kore ninse bikore byobosali nabo igo boibi obwaroroka ne comment kana uno tokumanyigwa no muri keito dipon asanya usiku watekana no kukunga kwobogima okubura gwekigasi ebigangati ebintu bigendete gosegeta ebikoro byobosalia buno boibi amunoboke bago ebi bigendete koene kigwachi nsemo ao imeyense ya Kenya gokwana nabamenye omochi Onyakoe obutuko bwokiera rero
nigo chiduka chinyinge chiaba chigosagano n'abaibi nenibe nyinge koibwa ono nake wisi no maambisa tuna bi neduka nebunire najicha aka abaana ke umaina nebunire nanyora nebunire ono ebintu nanyora so gwenge bi kwetembe nebintu chikadi na kina enko ni nyinge sana chikadi kina kyenga kia ibintu kegosegeta ni chikadi nebintu mbire byaje bikoro kwa fiata na ibikoreta maana yonse afiata ebi nako bagoteberero botuko bugima bagwaka mondo kaosa ko bujabwata bambwa yagochi ocha kubune tukayo manyana wetera chikamera chia CCTV ni gabo ibyo bakororekana bagweta asekira maigoro maega yoko butura mabati na gosoa nyomba na gotama nenibeywe oyo kwende inaje suatu kiyo le vamos también. Arustiriado na ngoba. Bikuru ta bege te bigiaje. Ebirito sana. Toy. Tujina ngo tacha kuchu. Abona ubwaterere emeteri kuchigo. Ine bintu biri bono bire igoraria akwa ebintu birachora bikeiga ekikuba bali mwarigereria byango beka masakala korana ngaga bono obwo bwabeire gaiga orendi mboi watakana noko bucha kwebikore binge ebibyo bosale bigenderete koene kiwa chingongo ao abantu bono nigo bamenyerete no bwoba asogokoro bonchureria elibanyare kwegendereria asubugima mujigorire korana ngaga bono obwo bwabeire gaiga orendi mboi bono tukuminga kinga bono zeke tokosaba ake tokonywe orendi tonya gutwara orendi gaiga tonya kwendere biashara tokonya ne biashara nigo bano babiri bakwemurunganiria ogotabororo orendi boisaine ase chinsemechio maega yogoteba ngai kitasini kyabanyanyimbo nigo kerange mono nase bikoro bnebyo bigokorekana uyu ndari bono bwacha etobo ibyo botosumbwete gaiga chena ariko sabe serikali yetu anye nabasigari babwenda kuchenji ko ruwe konye bakomentu bamentu bose urendi wito bolense tokonywe orendi tonya gutwara orendi gaiga tonya kwendere biashara tokonya ne biashara igo bono subingo orendi mboya angine bagotera rusiku bobe amo inataka kweta butukatigwe iga ko uruchi amata muminya ko muno kwibore tu musacha takweta akia serikali giko ripoteri aige taseni kiao nambe ya mobwanjete kia Ndizi TV kurua semo chiunya koe uyugo toka imeye bunge ya Kitutu Chache South imeye kaunti ya Kisii italia nenkuru kwa Dipon Asanya biye muno muleketo Dipon Asanya asoro bochuru wa senchere yobo ikirano gotigana yibono mwancho muligerelia nikubono moigerelia Philemon Apiama ama yanyarre kubolia anemono aba raikuro sorongoro gusiko kibuna kumulekera mare angose kumulekera bale amangana rengeteri chiko lieni bogose finance bill kolengana na pema ni gata biruna ogochi kali chiko kora chiko muzigo mulitogo chia saba na inchi anemono bale bokonyora gwanse niko chinga kechi abanyarre gote yabuna machika mange ni garengete konyara komutiga maigomo na inchi na bono konya serikali ya Kenya kwanza kone kinankoro bira mangana yokurusuko kwebango ligate birune bange nyinga niko yarroka ne comment chinsem ya bo komento kwebanga sensemelio mugati amune bintu binde aniga gocha mayigo yomore wensa gote yabuna aseka kia miaka 5 rebosio se miaka 10 nigo bono barachi ko ne kune bango nkuruere chia se karango kaliga 15 asemia goika emerongebere neibere ngana baganda kotere anja koreta libere litinde ase bono gati ya bari babori gwe ko ne kibuna komurekera baro okoira ninse kwebango 2023 finance bill project kichia tumbanye Nyamira onya infrastructure mpara kichia rosetiwe out of that enhanced taxation so aso bwenge obwima bwo mo Kenya bwabeire obweigoro monase ki finance because buna bona bataite ko increase tax ya somogati nebintu bindi ebinde ebi bono mwana inchi nanya arobugimo
negento kende ekero chibese chiasangiririwe. How is the spending? Ekere budget yegoetiwa our members of parliament wikababori naki ekero chibese chiasangiririwe na kichigotumeka executive na kigotumeka. Origerie finance period ya 2024 gokonyoranga was State House, for example, Ministry of Defense, Nigeria the huge chunk of the amount. Lakini wakonyora agriculture, education, infrastructures, iko chikairi. So a point neringa akaroko rusia tax inakiego tumeka. West Nero ngakichira allocated. So the member of parliament cheito wikabarigererie allocation wakiriti kinaende bare this allocation ngo benefit na gotigana ibono omwak Bishop Jackson Orsapit ni gwana rakane komochia serikali anemono murewense William Samuel Ruto aseganga yoko ni kuna nagenda to mabanya nyimbo sensemeli ya hiti kalengana Orsapit ni gate biru na chinse mochia notista nega sorongora notista ni mense ya Kenya ni gobono bagenda to goitera ogotabo kubulindi boise ni bagali gutuma abanya nyimbo chensemeli ya hiti ni gobono rogongora notista no banta ko kubulindi boise ni asebono azamatukabonga abantu busana basaga ni barokane komenta Sabiti boy koni gate biruguna nere byomure bwense gotikana kwebwatsi yana wesona nya samangana ringe tobole ndia sense ya hiti libagelyo gotingo bolende ga sense ya Kenya. Haitaonekana vema kwa macho ya Wakenya tukituma askari wetu kwenda kulinda nje ya Haiti na kuwapatia hawa amani kama sisi kuna sehemu zetu ambazo hazina amani. Tunaomba ya kwamba tunapofanya hiyo basi tuhakikishe nyumbani ni salama, ndio tukue mfano mzuri hata kimataifa. Nataka kuona amani kaunti ya Samburu, kaunti ya Baringo, kaunti ya Elgeyo Marakwet, kaunti ya Turkana, bonde hili la Ufa mahali ambayo kumekuwa na shida na changamoto. Tunapoona askari wetu wanatumwa Haiti, hatungependa kuchekelewa ya kusema ya kwamba tunaenda kusaidia nchi nyingine ya mbali wakati hapa nyumbani bado hatuna usalama. Na tusiangalie tu ya kwamba mambo ya usalama katika hizi region ati ni jambo la kawaida. Hawa mama na hawa watoto ambao hawako manyumbani kwao si jambo la kawaida. Sehemu ya Losuk tunajua ni sehemu ambayo imekumbwa sana na ukosefu wa usalama. Tunajua tumepoteza watu wengi hapa, tumepoteza mali, watu wametoroka makwao, hata sasa kuna shule ambazo bado zimefungwa, na sisi tumeomba serikali sana. Bado hapa sehemu tunahitaji kazi, bado hatujapata usalama ya kudumu. Wale watu wanaonekana tu wajasimama, lakini naomba Mungu wale vijana ya usalama kama NPR wako na gotigana yumoncho mulegere bono torigere mangana ringi tomba sokano serito kuliare ni gobono basakano kolekana semeli ya Salga imeye county na Nakuru na koira abantu bane konyara gosire mabwabo na abantu bande batano babere gotigero chinkoma chintine maiga yegari aine Nissan yale kuro chinse morchi che Eldoret yemanyekanete ebuna Eldoret Crossroad sako igobono yanyara konyetoma egari na Nkruma egana goso egari inyaro ekerokeria abantu batugore chinkoma chintinde kubatokano basakano yo oba koikiranwa gari Eldoret Crossroad ni gobono goikraboni ga omontere bwe gari nene abaga gotama maiga yomosokano yukunyarago korekana omontere bwe gari Nissan oyibono nyobwate ni gatugure chinkoma kole ni ganyo robo gwene na ko ancherwa ko genda kaikira abantu bande basiri kumabwabo abwabo na abandi batano bere bagana tokurana nabo kumabwabo asenya getari yemo ime ye county ya Nakuru akonekia koro kinomo sub county police commander mi county ya Nakuru Samuel Ndanyi oyibono tebire buna murundi bwe maiga yogo tamani go bali chimbero eliko muligia karakoni baskono yokolekana nsemelia ya Salga. Ni gari ya Nissan ya Crossroad ilikuwa inatoka Eldoret ikielekea, wamesema walikuwa naenda Machakos Mashishi. Ukikuta kwamba pale mtoni pale karibu Molo River kwamba gari inateremka ina speed na gari ilikuja mbio na ikaenda ikagonga lori nyuma vile ilikoga lori.
na gotigana na yuno mwancho muligiria ni gaba onchire bali bakonie merana bwego na mugogo kurwa se county ya Embu bakorokobekana siri tukulia lero elikonyara kwamereria ogotene gwa gokoni gwa kwemera gocha se county ya Mombasa na bwego ne county ya Kilifi kolengana bonchire ya buni ko batebere buna mugoka amone meranga tiyo bonchire bwabo obokonyara kobakinia no konyara goikirania mange asense meino na boni gaba simeki na boigo na bahonia bwekamerie kekiemera batebere buna batia basabange bachigotikara batabwatimere na ga yogoteni yoko ni gwa kwemera ochase county ya Kilifi na boigo ne county ya Mombasa asokorobekana wakoragana tukolia lero nsema ya Runyenches ni ko MC wensemo yekerana na boigo no women rep county ya Embu hasabanya rakogania ensemo ya Mombasa nensemo ya Kilifi banyare koigo roko ni kwemera na mugoka senseme yokubatakana ekine kigento bakonyara ko ni abudenchire mu yokonyara kwirigeria anemo na basai kubatakana buna igo banchiri kwikirani yobonchiri yobokonia emera. Babu yangu alikuwa anachana miraa na muguka na hajawahi adhirika na kitu yoyote. Kama wako na ajenda nyingine watuambie, sio ya muguka. Serikali yetu inatambua muguka, rais wetu na governor tunawaheshimu sana, wafikishe ripoti yetu huko. Tumefinyika sana. Hii mmea yetu ni halali na imehalalishwa na serikali ya Kenya, si ndio? By the constitution, si ndio? So hatuna uoga, hatuogopi juu tumelindwa na katiba. Si sawa sawa? So what we are doing, sisi tunafanya kitu hatubadishi. Si ni kweli? Wale watu wote mnaona hapa ni wakulima wa miraa. Sisi hatuna haja ya kuharibu mali. Sisi tunataka tupeleke Monchumo ligero no kubatikana ne chinsa nebiro ganchire nyakro musumale mangana majya century yobo ikirano sema rgoba yabone tukoregera Jumamosi buna botambe eke umbu Jumamosi monchumo ligera bagani bane bayikira senso mende studio obonongo chikubaligania se biro bitari bitambo jaro gusangama na monchumo ligera ya sema rgoba ya bono na mangutra chikomulekera na boigana mono yobo bino bosari waroka no kolekana se wodi ya nyakoe na bagangati yabasai korwa ase wodi ya nyakoe boigo baligetia mangana siasa na bakumulekera amangana siasa monchumo ligera yobora ya sabasai no tochikumulekera ase margoba yabano ikiye tantu aliyete irabuna tuko basanga na borobo aigase ikiyega and ase enchera yabene baikirana sense mende studio tuko sanga na borobo ase biro bitaliye bitambe kunyara kumulekera mangana lengeza siasa sabasai na baigabasa ko bagajoborai ase serikali ingate turamulekero moncho muligerelia ase margoba yabona bagone sabaria yo muri wense ko cia sensoria ya America ndrago tobwatia nyirabone nsemelia mtandao Facebook Ndizi TV News Digital na bagene nsemelia YouTube Ndizi TV News tubasukwe bagotobwate weterase website yetu na www.ndizitv.net rutobwate neragotera somo no bwimanyirio yakoroko didi ya Mose Petro ndira mukena otenera go ikengori ritirana nchum Vincent Onyancha.